Damdamag Radyo Sagada. Naimbangal daw na good afternoon. Pasensya po iti medyo panakala daw ti panakaibingay dagiti damdamag. Siya ni simbay para iti midday news. Para iti headlines dagiti damdamag, manipud iti lokal hanggang na iti national. Operasyon ken ritual na ipapigsa para iti panakabirok ti mapukpukaw balasang ditoy Sagada. World Cafe of Opportunities ti test da Mountain Province mangted oportunidad kadagiti agbirbirok iti trabaho ken mangkayat amadaan iti baro a kasanayan. PhilHealth Mountain Province nang alukoy kadagiti residente nga agparehistro iti yakap program para itinayon nga serbisyo iti salunat. Sinasing temporaryo nga ipasardeng ti RP Vara inbingay ti Office of the Provincial Assessor ti Montañosa. Rinibo-ribo a pamilya iti Cordillera apektado ti kalamidad nga intunda dagiti bagyo ken habagat. 5 manipud iti 10 a pimusay iti panagregaay sa jay bagyo ket estudyante sigun iti Department of Education. Operasyon ti concrete plant sa Jayla Trinidad formal nga inna ipasardeng nga gapu iti panang supyat ti komunidad. Pagsabalian ti self-government ken self-determination na ipaganatgat iti panakatalantan ti otonomiya iti Cordillera. Ekonomiya ti Cordillera dimuras iti 4.4% iti napalabas at taon 2025 uray no sinango ti rehiyon tinagduduma a karit. Panukala nga 350,000 pesos tax-free income na ipasa iti komite ti Kamara. Kana nisingasing abuis para iti sobra na aapgad nga makan maaramat para iti pensyon dagiti senior citizens. Para iti detalye dagiti damdamag, dito'y payla ang sagada ket manarimaan latta ti panagtitinulong ti lokal a gobyerno ken dagiti komunidad tapno mapapardas ti panangbirok iti balasang ani Sofia Magalgalit Oria manipud iti barangay Dumang. Nang ipatulod iti nayon nga miyembro ti response team ti gobyerno probinsyal ti Montañosa babaen iti direkta a pamilin lang ni Gobernador Bonifacio Lacwasan Jr. Nang ipaimot lang ti probinsya iti taraon ken personal protective equipment para iti pagtalgadaan ken proteksyon dagiti responders. Malaksid iti search and rescue operation inpatumpal ti pamilya dagiti pamilya ken dagiti elders ti tradisyonal a ritual nga ayag dilengag. Panggap daytoy nga ikararagan ken awagan ti espiritu ni Sofia tapno tarabayan dagiti responders no sa dinuman ti ayan na. Binigbig ti PLGU Mountain Province ti agtultuloy nga kinatibker ti rescue groups iti likudan ti madi nga kasasaad paylaeng iti panawen. Kana nadagsen nga karit kadagiti nasasamag nga paset iti kabakiran. Agtultuloy latamet ti panagkararag ti komunidad para iti dagos a panakabiro ni Sofia bayat nga umimimbagtatan ti tiyempo. Iti nayon apo nga impormasyon may nahigiti daytoy nga damag ket imbaga ti daytoy panguluan wenno daytoy Chief of Police ti Sagada ani PCP ti Fangag ti daytoy panagabiro ni Miss Sofia Oria. Iti nga rod ikakastay daytoy deployment dagiti responders ken rescuers ket masurot latta ti nakaibatyan apo daytoy jacket na iti igid ti creek ijay lapog banda iti barangay Dagdag. Isu nga iti ground zero matutukan na ti panagbirok tapno
masurot ti papanan iti danum ti rumwaran na kan iti aglawlaw nga posible lang nga papanan na. Isung manipod iti first day engga na ita nga maikaupat apo nga aldaw daytoy search and rescue operation kata ground zero na manananapan wenno pagbirbirukan dagiti tattao wenno dagiti volunteers ken rescuers. Tawan nga rod ti makaibaga or naka-witness no ti balasang kata posible apo nga naiyanod iti karayan wenno timaray iti aglawlaw. Iti sabali adamag iti lokal ditoy probinsya iti Montañosa kataw awisan ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA Mountain Province amin nga agbirbirok iti trabaho ken dagiti mangkayat a manayunan wenno maadaan iti baro a kasanayan. Iti maangay nga 2026 World Cafe of Opportunities intun sumaruno alawas Agosto a 19 sa J. Governor Mayang Sports Complex. Tinaso nga aktibidad ket pasat ti selebrasyon ti may katalupulo ket duwa nga anibersaryo ti ahensya. Ken tapno mangipay iti direkta a serbisyo ken oportunidad kadagiti umili iti probinsya. May patungpal met lang ti job fair iti naso nga okasyon no sa dinukot na sabasabali nga kumpanya ken employer ti mangidanon iti bakante nga trabaho. Mabalbalakadan dagiti interesado nga aplikante ang mangitugot iti bukod nga resume wenno biodata, kopya ti school records, training certificates ken national certificate manipud iti TESDA para iti naparpartak apan nakaiproseso ti aplikasyon. Mainayon iti job fair, may sayang katmet lang ti service fair para iti pakaipaayan dagiti impormasyon ken direkta nga serbisyo dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno ken lokal nga opisina. May lukat pa iti enrollment ken counseling desk dagiti TESDA accredited training providers para kadagiti mangkayatmet asumrek iti technical vocational education ken training programs. Tapno mapalawa ti kabailanda iti pang kabyagan. Iti sabali adamag iti lokal inaluko iti Philippine Health Insurance Corporation wenno PhilHealth Mountain Province amin nga miyembro ken dagiti dependents da nga agparehistro iti PhilHealth Yaman ng Kalusugan wenno yakap program. Daytoy katapno mausar dagiti nagduduma a libre nga serbisyo apang iti salunat. Imbingay the Blessing Bondad ken Shirley Sumkad manipud iti PhilHealth nga akem ti programa a mangipay iti preventive care. Konsultasyon ken tulong apang mabayagan iti sakit dagiti tattao. Iti sidong ti yakap program dagiti rehistrado nga miyembro ket adaan iti karbengan iti libre nga primary care consultation sa nga 13 nga kangrunaan a laboratory tests ken engga na 70 ken 5 nga klase ti agas. May bilang ditoya ti 20 ken maysa nga agas ang maalay ti yakap clinics ken 50 ken 4 anayon nga agas iti sidong ti gamot benefit nga daan iti pondo ken sakop enggana iti 20,000 pesos kada tawen para iti kada miyembro. Malaksi ditoy sumbat met lang ti programa. Ti unom nga klase ti cancer screening akas iti mammography, daytoy breast ultrasound, low dose chest CT scan ken colonoscopy. Tapno nalaklaka ang madanon ti publiko ti serbisyo ket addan ti 10 ken 6 nga accredited yakap facilities iti entero nga Montañosa. Nakabilang dito iti 10 nga rural health units, ti 5 nga ospital apakainaganan ti Bontoc General Hospital, ti Luis Hora Memorial Regional Hospital, natoni na Super Health Center, Paracelis District Hospital ken St. Theodore's Hospital. May nayon pa iti Paracelis RSB Medical Clinic. Iti sabali pay adamag lokal ket inpakaamo ti Office of the Provincial Assessor ti Mountain Province. Ti singasing apanang ipasardeng pay iti implementasyon ti Real Property Valuation and Assessment Reform Act wenno daytoy RP VARA wenno ti Republic Act number 12001. Daytoy nga pakaamo ket naibingay babaan ken ni Assistant Provincial Assessor Salvacion Likigan idi kalman aldaw iti Martes Agosto 11 iti naangay nga Tuesday flag
raising ceremony kan program. Sigon kani likigan daytoy asingasing ket nagtaud mismo kani Presidente Ferdinand Marcos Jr. Itinaangay nga Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC meeting idi napalabas nga lawas Agosto 6. Panggapyad ang abawasan ti pinansyal at dadagsen dagiti negosyo. Suportaran dagiti panagpuunan kan mangted iti nasimpa ken basit-basit nga transisyon. Paturong iti baro a sistema ti panagbirok. Iti pateg wenno pananggatad kadagiti sanikwa iti pagilian. Tia RP Varakat akem na amang establisar iti maysa nga unified ken market-based real property valuation system iti entero a Pilipinas amayan natop iti internasyonal a pamantayan para iti panagbuwis ken dadumapay nga transaksyon ti gobyerno. Inyo na unay ni likigan, babaen ti singasing nga suspension, maliklikan ti bigla panagngatu iti gastos kadagiti sanikwa, bayat nga isagsagana ti gobyerno dagiti mas mairasunan nga pamayan ti panakaipatungpal ti linteg. Iti detalye dagiti damdamag met dito rehiyon ti Cordillera ket na-recover dagiti rescue teams aminan a nagaburan iti daga a biktima. Iti napatungpal nga search, rescue and retrieval operations sa gisad surong iti syudad ti Baguio. Kalpasan tinapasamak a panagriga iti daga idirabi iti Agosto 9. Parbangon iti Kalman Agosto 11 di mairwar ti bangkay ti maikasangapulo ken tallo a biktima. Sangapulo ti pakabuklan a pimusay bayat a tallo ti nakaligtas. Iti likodan ti awan sardeng a panagtudog apo iti habagat ken diretso metlang dagiti responders iti naramid da a panagbirok no sa dinukot na salbar metlang idi napalabas nga aldaw ti Lunes ti maysa nga si bibiyaga nga taraken nga aso manipod iti Gabor. Nangidanon iti panakilabingit ni Baguio City Mayor Magalong kadagiti naulida a pamilya. Kanapadayawan mo ti sakripisyo dagiti responders, volunteers, kan partner agencies nga tuloy-tuloy ang nagtrabaho uray no delikado ti sitwasyon. Kabayatan nakit din manon iti sangapulo ken maysa aribo. Siyam nga gasot ken sangapulo ken walo nga individual ti naapektaran iti kalamidad iti entero nga rehiyon ti Cordillera. Kapu iti awan sardeng a panagtudo na iti napipigsa. Iti nakasilpo adamag ket 5 nga estudyante tinakanayon iti sangapulo a pimusay kalpasan ang magaburan iti landslide ijay barangay Gisad. Basar iti report ti DepEd ket dagiti pimusay nga estudyante ket 2 nga grade 7 student. Manipod iti Gisad Valley National High School. Maysa nga grade 3 ken maysa nga grade 4 student manipod iti Bonifacio Elementary School. Ken ti maysa nga estudyante iti alternative learning system. Naginanon iti naimpusuan a panakiladingit ti ahensya ken nagpanawagan iti entero a sektor ti edukasyon nga ikararagan dagiti naulila a pamilya pati ti entero a rehiyon ti Cordillera a naapektaran iti nepnep. Formal a naglipasen ti search, rescue and retrieval operations idi Kalman no sa dinukot nagyaman ni Baguio City Mayor Magalong iti amin nga responders ken volunteers. Iti sa Bali Damag, ijaya La Trinidad, iti probinsya iti Benguet ket inkanselar ti Makinbagi, iti maysa nga concrete batching plant sa jay barangay Bekel. Ti agtultuloy nga proyekto na kasaruno ti agtultuloy metlang nga protestar dagiti lokal nga residente may iti epekto daytoy iti aglawlaw. Kumpirmado manipod iti lokal nga gobyerno iti La Trinidad idi Agosto 3 nga dinawat mismo ti proprietor ani Ben Cayabas iti Environmental Management Bureau wenno EMB ti panang ipakansela iti Environmental Compliance Certificate wenno ECC ti nasao nga planta a mabirukan iti pag-atidugan ti Baguio Ambuklaw Road. Nagtaod ti desisyon iti seryo ti aksyon dagiti lokal wenno iti serye ti aksyon ti lokal nga gobyerno ken reklamo metlaeng dagiti residente sa jay sitio Busi. Adungot lang apo dagiti naglabas sa nga notices of violation.
Manipod iti Municipal Planning and Development Office wenno MPDO. Iti napalabas nga bulan iti Pebrero ken Marso bayat met nangiruwar. Ti DNR iti stoppage order iti March 23. Formal ang nangidasar iti petisyon dagiti residente iti Hunyo 1 gapu iti panakadadael ti kalsada. Pangta iti pagtataudan iti danom kana pangtamot lang daytoy chemical runoff. Rimwar iti report ti Barangay Council ang nag-operate ti planta nga awan dagiti kinakasapulan na lokal nga permit. Gapu nga rod iti daytoy grabe nga panangsupyat ti komunidad ket formal ang naglabas iti lokal nga gobyerno ti Cease and Desist Order number 03 idi Hunyo 2 anang ipasardeng iti amin a panaggaraw ti pasilidad. Sigun kini Mayor Roderick Awingan formal nga naideklara kuno formal nga indeklaran ti makinbagi nga tuluyan nga maisardeng kan maliklikan ti anyaman a plano ti panagpataray wenno panang paduras iti nasao nga batching plant. Iti sabali adamag iti tunga ti panagsasarita manen may panggap iti daytoy tungtungan iti regional autonomy iti rehiyon iti Cordillera ken iti panang obserbar iti International Day of World's Indigenous Peoples na unay daytoy dakkel a pagsabalian ti self-government ken self-determination para kadagiti nainsigudan nga komunidad ken nainsigudan nga umili. Sigun iti report, ti self-government kata otonomiya. Panangpidlaeng iti estado iti espasyo tapno mangimanihar iti maysa nga grupo iti sumagmamano nga aspeto iti komunidad da akas iti panang pataray kadagiti opisina kana pagtrabahuan madipot kadagiti lokal nga pulisiya. Ti mata self-determination kata maysa daytoy kadamay sa karbengan amang ted kadagiti umili iti pudpudno pannakabalin tapno agdesisyon bukod nga agdesisyon iti saritaan iti politika iti pangkabyagan iti masakbayan ken iti madama maibilang ti agpayso nga kontrol ken benepisyo kadagiti nagtaudan a daga ken daytoy natural a rekurso. Naipakaamumot lang iti report at ti otonomiya nga awan ti kontrol na iti natural nga rekurso ket mabalin nga agbalin nga administrative arrangement laeng. No agtalined iti estado ti kontrol kadagiti daga, kadagiti mineral, kadagiti kabakiran ken kadagiti daytoy kadanuman bayat dagiti yang sigudan ngo komunidad kata mangipatpataray laeng kadagiti programa saan daytoy nga maawagan nga self-determination. Na iyunay met laeng at itulbek para iti agpayso nga kontrol, para iti aglawlaw ken iti daytoy natural nga rekurso ket ti free, prior, and informed consent wenno FPIC para iti anyaman a panang ipaduras wenno plano kadagiti daga a nagtaudan. Gapu ditoy ket nagpanawagan dagiti umili iti Cordillera asaan nga limitaran ti tungtungan iti otonomiya para kadagiti istruktura lang iti gobyerno wenno bilang dagiti opisina. Dapat ket panunuten nga isaludsod iti rehiyon no sa dinno nga mapmapan ti kontrol ken benepisyo kadagiti daga ang nagtaudan tapno maliklikan ti otonomiya tapno maliklikan daytoy nga otonomiya ket agbalin laeng iti panang imanihara para iti bukod a panggep. Dito palang rehiyon ti Cordillera katangin matu iti 4.4% ti
ti ekonomiya ti rehiyon itinapalabas nga taon na 2025. Daytoy ket iti likudan na ti epekto dagiti madi nga kasasad iti panawen. Panagbalbaliw iti ang merkado ken dumapay nga karit. Inbaga ni Regional Development Council wenno RDC Cordillera Chairperson ken Apayao Governor Elias Bulot Jr. iti State of the Region address na. Iti maudi nga aldaw iti Hulyo sa Benguet Sports Complex no sa dinukat napan iti 394.96 billion pesos ti pakabuklan apateg dagiti produkto ken serbisyo iti rehiyon. Gapu ditoy na-record ti Cordillera ti may katalo a kangatuan nga per capita gross domestic product wenno JBP iti entero nga pagilian. Sektor ti serbisyo ti nagtaudan ti kadakilan nga paset ti ekonomiya iti 70% wenno 70%. Bayat at ti syudad iti Baguio ken probinsya iti Benguet ti nagtalinod mangpatpataray iti kadakilan porsyento ti ekonomiya iti rehiyon. Babaen iti napagkadwa nga 70% nga ambag. Dakal matlaeng apo ti antas iti panagtrabaho nga dinmanon iti 97.3%. Bayat nga binmaba iti 7% ti antas ti kinarigat iti tawen na 2023. Mainayon kadagiti karit nga imbingay ni Governor Bulot ket daytoy limitado nga infrastruktura kadagiti sulsulinek luglugar wenno naadayo komunidad. Partikular dagiti dadael nga ibatbati dagiti bagyo. Nang runa ni bagyo nga uwan nga dinmanon iti 8.77 billion pesos ti dadael. Pati ti problema iti oversupply dagiti natnateng ken nagngato nga presyo dagiti gagatangen. Iti damag iti pagilian ket inaprubaran ti House Committee on Ways and Means ti House Bill 10345 amang pangpanggep nga ingato iti 350,000 pesos manipud iti madama nga 250,000 pesos ti tinawen nga income tax exemption threshold para kadagiti individual nga taxpayers. Daytoy nasao nga singasing nga in-author the Speaker Faustino D. III kana Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos ket formal ang napalusot subject to style and amendments. Ti chairperson ti komite ani Marikina City Representative Miro Kimbo. Daytoy ket iti napalabas nga panagdengeg iti aldaw iti Lunes, Agosto 10. Iti sidong ti nasao nga singasing ket maamyendaran ti Section 24 ti National Internal Revenue Code. Ditoy ket libre iti personal income tax sa dagiti individual nga tibirok daket enggana 350,000 pesos kada tawen kalpasan nga maibawas dagiti mandatory deductions. Sigon ka ni Kimbo, daytoy nga dangket paset ti panangiyapakat ti Kamara nga isimpati tax system iti pagilian tapno makaited iti direkta nga ginawa kadagiti mangmangged. Bayat nga mapatalinaed met ti makaanay nga pondo ti gobyerno para kadagiti pampubliko a serbisyo. Iti nakasilpo adamag may iti buwis ka na maudi detalye dagiti damdamag. Insingasing ti Senior Citizens Party List Representative ani Rodolfo Ompong Ordanyes ti panangipataw iti piso nga buwis iti kada miligram ti sodium wenno asin nga sumobra iti pamantayan nga insimpa ti Department of Health wenno DOH ken ti Food and Drug Administration wenno FDA para kadagiti processed foods akas iti instant noodles, delata ken processed meats. Sigun iti mamanday linteg naaramid daytoy nga adang tapno maalukoy dagiti food manufacturers bawasan ti asin kadagiti produktuda. Ken liklikan dagiti sakit akas iti alta presyon, stroke ken heart disease. Inyunay-unay ni Ordanyes at maibwis laeng kata iti sobra nga sodium content
kan saan nga iti entero nga linaon tiya taraon. No daytoy ket nakasurot iti naisimpa nga limitasyon. Tiya pondo ang maornong manipod iti nasaw nga buwis ket mapan iti panangisakan met iti Universal Social Pension iti sidong ti House Bill number 427 amang pangpanggep nga mangitid iti saan nga bumaba iti 1,000 pesos nga monthly social pension para iti amin nga senior citizens iti pagilian. Malaksid iti pensyon dagiti elders ti sumobra a pondo ket mausara kas tulong kadagiti para publiko nga ospital, health centers, nayon a benepisyo iti PhilHealth. Mapan iti programa iti nutrisyon ken pondo para iti kompensasyon ken benepisyo dagiti health care workers. Itaapot ti pakabukulan dagiti damdamag tayo itang aldaw iti Miyerkules para iti midday news. Siya pa lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada na imbagmanen nga oras.